È la canzone di Nicola Di Bari. Per l'amor del cielo, sì, è tipo la prima cosa bella. E vai, La vai. ricordate? Ehi, go! La prima cosa bella della vita. Ma non fa così, fa E la così. cardarella. Eh, lo sapevo, eh. Ma sarei, a faticare, eh. A mappare, a pensare sulla cardarella. L'unico rumore, l'unico suono. Adesso chi succa, oi. Eh, ma perché lo sapevi? A chi telefona, poi, eh? A mappare, palazziello, mettilo là, oi. E chiamiamo a Palazzetto, chiamiamo a Bre. Bastancello. Bastancello? Come Però è si chiama? Mastancelo, Mastangelo. Mastangelo forse. Ma che ne so, chiamiamo a chi? Sono lavori sotto la montagna. Adesso non sanno manco scrivere i messaggi, scordato. Si chiama Testa. Si chiama Pasquale Testa. Chiama a Bre. Ah, questo è così, capito? Pasquale Testa. Non ci capito. Io posso Mastanello ancora, facete Mastancello. Vabbè, lasciamo stare. Oh, io, la signora, oh, testa? E siamo moglie Pasquale. Ehi. Signor, ci sta Pasquale. Ma lei chi è, Sono scusi? Mastanello, buonasera, signor. Chi è, scusi? Masaniello, allora lei ha sbagliato perché io non conosco nessuno Masaniello. Ma qua Masanello, signor, Masanello è morto cent'anni fa. Sono Mastanello, fravacatore. Ha sbagliato, non è- forse è un altro Pasquale. Aspettate che controllo un attimo, eh. È un altro Pasquale, abbiate Allora, un pazienza. attimo solo. Signora? Sì? Ma noi veramente per fare i lavori sotto alla montagna, in quel punto, insomma, scusate, ma via Palazziello 7, so cavo. Ma lei allora telefoni quando Pasquale è uscito. Signor, ah, non sta Pasquale, si può sapere, asciutta, non asciutta, ci sta, non ci sta, ah, non sta. Oh! Ma lei è inutile che si arrabbi con me. No, noi ci incazziamo quando volete perché voi prima dicete che non ci sapete, poi appena capite che stiamo Io non ti parlando. conosco, forse, scusate, forse gli conoscerà Pasquale, ma non io. Signor, ma come parlare? Ma siete italiano, non siete straniero, ma ci capito poi. La signora della puzza sotto il orecchio, come si dice? Ah, un sottone, qua sotto il Ah, orecchio. che lo sa, Signor, allora Pasquale, quando chiappamo? Sentite, Pasquale sta dormendo. Signor, sta dormendo, perché non asciuttate? Non Ma ci sta, ma non ci sta, passare me! È inutile che lei si arrabbia perché Pasquale, quando io lo chiamo, dice che gli viene il male alla testa e non vuole essere disturbato. Ma che state dicendo, signor? Aspettate. Ma che ora la state dicendo, signor? Signora, no, non la svegliate. Signora, lo chiamiamo dopo, non vi preoccupate. Aspettate. No, no, non lo chiamo, non lo svegliate. Aspettate un momento. Vabbè, vabbè. Oh. Ah, è inutile che vi arrabbi. E che a sua tempo! Signori, ti chiamavano a che? Ma che chiudi le targhe, chi? Ma non sta. Che cavolo! Pasquale, non so, vanno trovando a te, mi stanno allucando come che. Eh, Un ma che signore stiamo allucando? Masaniello. Sei un bastardo, Ma io come l'avrei ti hanno svegliato. Ah, ma asciuttato. Ma pure. Pronto? Sarumè, noi. Oi, ca, noi, Pasquale, come sta? Fa sai che sti in vita che da pure il mio pomeriggio. eh. Pasquale, siete una cosa, un mastaniello, fravacatore, buonasera. Masaniello. Anatavo, Mastaniello, fravacatore, ti sto chiamando perché di lavoro che mi fa la montagna là. Eh. Il lavoro sotto la montagna. Pure perché se Pasquale non va a montagna, a montagna va A a dove dove sta? Senti, noi teniamo tutta la roba in Non coppa. fa nessun lavoro, quale lavoro mi fa? No, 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 noi l'abbiamo fatto sto lavoro in coppa a montagna. Sì. Senti una cosa, noi stiamo quasi vicino alla montagna qua, mo scarichiamo tutte cose, ti aspettiamo, che mi fa? Senti po', qui io non devo avere niente da te. Non ti ho chiamato e non ti voglio. E non so chi sei. Ma me non sa chi sei. Oh, ne ma fa... Io tengo la roba in coppa al camion, Pasquale, io mi faccio una cosa, scarica tutte cose sotto la montagna, vieni qua, non tengo niente da Ma fare. non scarico niente perché non ti ho chiamato, non so come ti chiamo, a me non mi serve niente. Ma sta lì, chi si sta facendo furbo, fa finta che sta ancora in salano dei suoni. Eh, no. Senti, noi abbiamo scaricato 134 sacchetti di cemento, stanno già sotto la montagna. Non scarica chiaro, vuoi tu, ma non mi chiama più perché non ti conosco, state buona, buona cosa. Ma che stai dicendo? Ma che stai dicendo? Fammi capire, che stai dicendo? Guarda, vatte- Tu che stai dicendo? Pasca, Che stai dicendo? ma sta lì, chi non solo se era un mene, e se ce l'ha. La moglie l'hanno fatta una schifezza e secondo me non era manco isso. Ma chissà, chissà. Ma Comunque. sta lì, no. ma c'è la verità. Questo lavoro sotto la montagna non voglio fare. Chiamammo a Cocconato, chiamammo Marzano, chi so, si chiama De Santis Raffaele. De Chiamammo Santis, Raffaele, Raffaele. Raffaele. Pronto? Pronto, Vogliamo te? noi, Oi, ca, noi. chi c'è un figlio, Oh, secondo figlio, me. C'è sta Raffaele, voglio. Pronto? Ma che? De Santis, c'è sta Raffaele, sono Bastanillo, buonasera. Masaniello. Ehi. Oh, fravacatura, mica sono massimi e zavi, scusate, un fravacatura, Bastanillo. Pronto? Vabbè, ma insomma, come volete. Scusate, ma ci sta o no su De Santis, Raffaele? Sei tu, non sei tu? Tu presentò. Sono anch'io, sono anch'io. Ah, sono Ecco ci va, chi se mi pare un papa? Ma tu che numeri, si scemo, non mi ha più. Giù, chi sei scemo originale. però. Ma chi va là questo numero? Chi sei riuscito? Fammi vedere se aspettate un attimo. Allora, Ehi, vediamo. A via Bari Arzano, De Santis Raffaele. Si Allora. voce. Eh beh, ma chi va là questo numero? Ci sono- Nata volta. Allora, si hanno fatto per lì. Noi ieri sera abbiamo ricevuto un fax senza ditta, no? Ma te ci ha spiegato tutte cose sul capo. Tenga Ma la roba. come fa così andati? Ah, no, Sta ma chi se non capisce? Ma sani, parlate chiaro perché chi se capisce che è analfabetico, avete State capito? zitta, ma prima si riusciamo a scaricare sta roba stasera. Eh. Senti, che roba con poca, mi ha già scaricato a casa tua, no? Tu devi pigliare e fai lavoro a casa, l'ha scontato ciò, che ha fatto? Ha creduto che la capandera sta roba. Eh. Pronto? Però, attaccata proprio, perché siamo alla nata e ci andiamo pure noi, oh. Ma sani, ma sani chi se però voleva un soggetto interessante. Come chiama la nota Is? Io ma oh, chiama la nota chi si Siamo scritta a la nota Maroppia, accappamo un soggetto perché io ho già già faticato, ma sani. Non posso rischiare. Ma avanti, da diciamo da qua. Barone Benito, azzo, questa è roba bella, eh. Eh? Benito, ah, certo. Ah, ma vorrei- E abbonato. Pronto? Pronto, ci sta Benito, buonasera signor. Dove sta il barone? Come? Dove sta? Benito, ci sta Benito, cerco Benito, signor. Ja, feria. Ma che stai Buona. dicendo che? Ma è Rosina tu. Ma di dove sei? Venite andiamo a finire così palazzo. Mamma mia, ma come sei da fare oggi? È diventato difficile a faticare a trovare una persona per bene da casa. Passami a Benito, eh. Pronto? Ah, non stava 5 minuti a, a capo ore, ok? Ah, chiudi 5 minuti a casa. Ma che secondo me logo è meglio che attaccare. Attacca, a me non basta. Cavolo, io mi piace, ma dice il numero, ma che c'era? C'è il numero, chi c'ha trovato? Ah, io non voglio. Come si dice? Mannaggia. Tutta la lancia dove fiero, là, come si dice ho fatto? Giovanni? Dice non si mette il dito nella fiala. Ah, da fiola, giusto. Non mettere il dito nella fiala. Oh, E Alfonso mamma fa Russo. voi. Pronto? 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 Chi è? Signor, si sente niente, Palumbo. Quante volte pronta, ma che siamo ieri l'Alfonso, io? Ma E chi chi è? scemo lo marito? Ah, state sì, fammi parlare questo. Ma chi è? Scusa. Signor, sono Mastaniello, frapagatore, signor. Ci ho chiamato quattro volte all'occhio, due volte occupate. Una Ma volta quanta riuscito pronto. spiegazione anche sta prezzo, l'ho fatto per suo marito. Ah, Ma, ci- che, ma chi sei? Scusa. Signor, ma com'è che sì? Mi si mi frapagatore, stavo chiamando stamattina, no? Fragatur, fa che ti sbagliato, scusa. Ma che ti sbaglio, ti capi? Ne volevo parlare a caffè. No. Eh. Aspetta, calmiamoci, calmiamoci, per Ah, piacere! ciao. Signor, hai alzato la voce, state così! Mi state dicendo voi allora? No, sta dicendo noi, sta zitto! Eh. Allora, siamo pronti? Ah, adesso. Ah, allora, vediamo un attimo l'indirizzo. Piglia l'indirizzo. Vediamo se, Allora, vediamo se abbiamo fammi sbagliato. vedere se Via Sepolcri. A Torre Annunziata. Ci troviamo? No, Come no? Come now? avete sbagliato. Fammi vedere. Allora, Alfonso Balù. Ah, Via Sepolcri. ah, Vinto. ah. Ado. Ma voi ci E siete? allora io. Ah, dopo, sono un pagatore, signor Mastani, te che roba un coppo cambio, ma mi vengo a scaricare là tutto quanto, avete capito? Ma scusate, ma io non sto a congiando niente. Io che tengo a vedere, che la la prenotazione da dite, signor, io non posso, ma che volete, ma che volete guai a me, signor, ma come Ma permettete? voi volete un guai a me, scusate, ma voi ci... Ma ci siete? Signor, io tengo 34 sacchetti ci prendo coppo cambio, non quindi le ne Dai, io non sto facendo nessuno lavoro. Aspettate un secondo, signor. Ma che ti ho dato? Aspettate, signor. Allora, questa è la moglie d'Alfonso. Ehi. Alfonso, è Ehi. suo marito, non c'è niente da mangiare. Non ci ma Eh, che stai sentite, io non dicendo? faccio niente, e non venite bravo. No, noi stiamo a Pompei, 10 minuti stiamo là, io non Ma tengo... non mi interessa. Signor! Non ci sto, ma chiami i carabinieri. Signor, ma che state dicendo, signor, ma qua carabinieri? Ma chiami i carabinieri. Signor, Ah, noi boh, pigliamo un cam e veniamo fino a là. io chiamo i carabinieri. Allora, facciamo una cosa, signor, io tengo tutta sta roba un coppo cambio, vi Io non scarico... faccio niente, ma io non ci sto, e voi non Aspetta, scaricate. calmiamoci un momento, io vi Io scarico. vado a calmare, io non vi conosco. Signor, ma voi volete sta zitta un momento, sì o no? Io vado a stare zitto voi, perché voi... Eh. Voi volete abborrare mia moglie, ma che la frava che in down, dopo. Ah! Siamo pronti? Attacca! Non c'è attaccato me! Aia! Ma chi cazzo sei? Ma dopo, ti sta I zitto! carabinieri! Ti sta zitto! Io! Eh, Oh! signor, Signor, pre, ci stanco! signor, Non parli più, eh! facciamo una cosa. Amocene. Chiama Maffu, A lavoro. dopo cellulare, A chi lo chiama? Alfonso. Alfonso. Ma perché sto parlando così? Ma perché stiamo così, Giovanni? Ma se ne faccio adesso di là parte del re, siamo cena. Amocena proprio. I tappi su Radio Kiss Kiss.